anaqwan xwulak li hoonal naq taqab'i li chaab'il esilal re li domingo a'in. Maare aran ajwi' sa' li iglesia ink'a' xexwulak xb'aan naq anaqwan yoo li yajel. Maare tz'aptz'o li iglesia malaj jo'kan ajwi' chire kab'lal yookex. Ab'anan jalajeliq li radio yooko chixwotzb'al raatin li Qaawa' Dios. B'ar wi' laa'ex xexwulak chixnimankil raatin li Qaawa' Dios, b'antiox re li Qaawa'. Mare b'ar xwan li Santil Miix k'ajo' rusilal. San Juan 6, 60, 69 Li chaab'il esilal li yooko chixwotzb'al naxye chi jo'ka'in. Wan ke'ch'inaak xch'ool, a'ut laj Pedro kaw xch'ool chirix li Jesus. Naq ke'rab'i a'in, naab'al li xtzolom ke'xye, Q'axal kaw li aatin a'in, ani taakuyuq rab'inkil? Ab'anan li Jesus naxnaw chi us naq eb' li xtzolom yookeb' chi choqink chirix a'in, k'ajo' naq jo'kan naq kixye reheb', Ma xluktaak eech'ool xb'aan li aatin a'in? K'a' raj ru teeye naq teeril li K'ajolb'ej chi taqe'k b'arwi' kiwank chaq xb'enwa? A' li Musiq'ej nak'ehok xyu'am li tz'ejwalej maak'a' na'ok wi'. Eb' li aatin xinye eere a'an musiq'ej ut yu'am. Ab'anan li wankeb' sa' eeyanq ink'a' ke'paab'ank xb'aan naq chalen chaq sa' xtiklajik naxnaw chi us li Jesus aniheb' li ink'a' te'paab'anq ut ani li taaq'axtesinq re. Ut kixye, Jo'kan naq xinye eere naq maa'ani naru nachalk wik'in wi ink'a' ta k'eeb'il re xb'aan li Yuwa'b'ej. Chalen kutan naab'al li xtzolom ke'suq'iik chirixeb' ut ink'a' chik ke'rochb'eeni. Toja' naq li Jesus kixye reheb' li Kab'laju, Ma teeraj ajwi' xik laa'ex? Kichaq'ok laj Simón Pedro, kixye, Qaawa', ani aj ik'in tooxik? Aawik'in wank li aatin nak'ehok li junelik yu'am. Laa'o naqapaab', naqanaw naq laa'at li xsantil Alal li Yos. Ex was wiitz'in, a'an a'in li loq'laj chaab'il esilal re li domingo anaqwan.